Malo lau mali aho e ki melele e tonga hono kotoa. Fia ki te talele ki mauto ki o mo uniongo ngo mele tio ka o mawhika television e tonga ki he whiawhini. Waka i ni ki he talanoa lalahi oi aho. Hiki e tatong uhila a ke seni te tolu te smale taha ki he uniti o kamatangawe a kia i aho tokonaki wike kua o si. Whakahai Amerika i nau tokoni whiunga mo e tola i 5 miliona ke Universite Pacific Tonga ki he polokalama ako skola sipi ki he kawako ko nau osma ufra ilonga ke te hokot e nau whinga ki he ako ki hatu unga o kutoi maolunga nge. Whakaivia he puleanga e ngahi kau tahalanga iki a Tonga ke nau kau ki ngahi ngawelanga e puleanga he koe paanga lele ia ke tokoni ki nau whamiri pehe ki ekonomika e whanua. E te ia e pemi ngahi talanoa ke he anaiange whai wakai lewa eni ke whakaiki ki. Kua hiki eni ai tatong uhila a ki e seniti e tolu te smali taha wha ki he uniti o kamatangawe a kia i ahatokonaki o i wike ko o si. Koe hiki aki ene peseti e ua te smale fitu me he totong motua, ai koe seniti e te au tahano te smale fitua ki he uniti, ki he totong fo'ou koe seniti e te au taha hiva te smale waluono ki he uniti. I he wha eke a ngonga le diotonga mo e sea le ole o i poate komson uhila atonga ma uhavea, nani pihe ai, o ku mahino pe o ku holo e totongi koloa lolo, ka e toki osi hangahi mahina e toki ha mai lewa ai ola e holo totong lolo i he totong uhila. O ku mei ke mau ku mai na ua be mai na tolu e tau turi mui ko tau turi ke totong ko ma man lahi ko he ai vale be mai ko uhila ya ko holo o ku toki asi hono la ai lolo ko ene holo na e toki asi ene ola ana ia i tongani o si mai na ua be tolu ko ito tau mama ako me ke ko supply me ai tau lolo ai ko be ya ko lolo ko he mai na ni ko ne set ko price ko ya ko e market dia e tau order da dore mai na ne tau mai na tolu pe u me ai me to muy be ai we si ako ai to tongia ko o lolo i he taunga ngau kono whai. I ene pehe lewa, ko totong uhila lewa o kukamata ai seniti e te au tahiwa te smale waluono ki he kilowati, pea e wakai i whakakuata ai totongi, o whate fito i he whililiwa ki ai totong lolo, pea mo wakai i whakatau o whatatau ki he whililiwa ki o i totong koloa. Nei te pehe hawea o i kai ki tu uma o ai totongi ki he koloa lolo, pea kwhai lewa ai sio ke mau angaivi mihe iwi whai natula. Ke whakaivia ke tokonia ke holo ai totong uhila, ko uhi o ikai ke iai hamawhai ato ngani ke hiki tōpe ai totong lolo. Ngalo ko ta whakene tene lawa ko o tokoni ki tau tolu ke holo ai uhila ko ta whakan ko e wini o polo energy. Kana si seti befo ke take dia, tibihela a usia ai besete ni manoa, o uhila ko e whanua ki he tau ngoni ko osi mau mehe ni wini waporo. Ko tunga ko wia te mini o ai ko fu tau mama o bido ai me ko wa sia ko te mini me ka ke ko ne fai ke ai sio. Ko no bo ne ka ke tau ma ko te fa ke ne o to ko ke te ke ba ko te fa ke ne o ko la ke ko so ni la ya ke teke ke alo wini wa bologi e wala ko ni ko fai ka famu pa alo a obesete ni manoa be la kai ke ne lava le ke ne holoke to tong uila i tongan kai de tau ke te vita beta to i he fedo akan ko to tong le lolo fa maman la Ko lolo tongani o whiunga me pesete tā whai mau anga iwi me he iwi whae natula, o kau ke ai whaama sola me whaama haviri, ai aku o si kaupe ai iwi ko e ni kia no whikai o totong uhila fo o. Kua whakaha e ni e Amerika e nau tokoni whiunga me tola e 5 miliona ke kamata ake a polokalama ako skola sipi, ke he ni ihi o kau wako kua nau osi mau whakailonga, ke toi hokot e nau whinga ako ke hatu unga o kutoi mau o lunga nge. Peko fellowship i Universite Pacific Tonga o Malmalu i hala whanonga ke Senturi Wata Amerika, we ngai hoa ngā ue i ngai whanua o Pasifiki. Alice Tupou me whakaiki ki e taranoa ko ia.
Koe polkalama ko skola sipi ko ni ke kautake u toi maa o lunga nge koe tō pāia ai ofisi a Palestinio Amerika me toko ni, whata me whale alea ko ia o Amerika ke whawheo ko take University Pasifiki Tonga, ma ngai University ma alunga taha ko ia Amerika o hange ko University ko ia Hawaii, ma University o California ko Santa Barbara, ai aku nau oange e ngahi whainga maali ko ni ke kautake maa o lunga ngai whanua e Pasifiki, ke toi lahia nau ilo me tau kei i he ekonomika e mauanga tokoni whanatula, ko ngahi whakakea ke meiheanga ko ia ea, ko ngahi ngawe ko ke mea tokoni tō loa, ko whakalakalaka e mauanga iwi ko malawa ke whafo o, ko no malo i ko ia oi vai mahono pule i re rei oi vewe. Ko polokala maa ko skola sipi ko ni ko olaia oi vā whingawe aki ngahi e lia tahataha nei whauia malmalu i alea pau fo o whingawe aki ko ia mo whahistoria Amerika me kautaki ko hingai whanua e Pasifiki. Lo donga whatalahi me taki o Amerika ko Joe Biden o ko kei whahoko i Washington DC, ai ko kautaki honga fulmawa me ngai whanua e Pasifiki ko nau kawatu ke whataangani. Nei tali le leia e he pule ako me Palestine ko USP, palo Fesa Pal Aluwalia, ai te koni ko ni Amerika ke Universite Pasifiki Tonga, ko whakaha ai a nane pehe ai, o ku te tau mai ha ai whiawhia ko Universite Pasifiki Tonga i hono whili e he ofisi a Palestine me te koni ko ia Amerika, ke nau whengau e aki mga Universite lahi ku nau maa o lunga petaki Amerika, i e polkala mako skola sipi ko ni. O hoko whoki ai whiriri wake o ea mo i whakalakalaka o tōloa, ko aungo ka venga na lahia o lahia tokanga kia i ngai whanua i Pasifiki ko uhi ko kei hoko atu pe a ene hoko. Iene pehe ku whia maawai i ngai whanua i Pasifiki haka o matau i ngai tawhaaki ko ni, ke nau whahoko ngahi ngā ue ke tau ta ofia i hoko e whiriri wako ea i ngai whanua ko i Pasifiki, pe ke ngahi nau whatau taha lo tonga ko ia kei langa hake ai whakakeake i heanga o ea. Maangonga le teo mai televisione tonga ko Alice Tupou. O ku teke mo whakaivia e he pule anga ai ngahi kautahalanga iki ko toa pe i tō ngani, ke nau kāu atu ke ngahi ngawe langa o whai he pule anga, ke tokoni ke nau ngahi whia ma o whakaaho. Liliani Polutele me whakaiki o i talanoa ko ia. O kulotonga lele pe foke ngahi langa whale ma eka kaini wesia nau ngahi whale no whuanga me he hake pe au kulai sanuali. Pea i he taim te tau pe ku te kia i he pule anga, ai whangaki kautaha langa iki i tonga ke nau whai pe e ngā weni, ke tokoni ki ekonomika e whanua tau te whito ki o nau ngahi whamili. I ono whai ke eke o eki minista ko e potu ngawe ke ngahi ngawe lahi pule anga 17 tō mo ua, nā ni mea koe whoi whale e taha kulanga, o ku whawofua ki e paangai whitu mano ni maawhi ki e hiwa mano, ai paanga ko ia o ku alu ki ni i o ku nau whai e langa. Nā ni mea koe paanga whakalogu fua ku mau i ngahi langa whale koe ni, o ku whawofua ki e tolu whamiliona. Ka koe waweanga e ngā weni, koe waweanga e alu e panga koe ni o toko ni lahi kano whiawe whia maa ho nau ngai whamili, pe heke no hiki i hake tō ngā whaikonomika ai whanua. Koe lahi anga e whanki kautaha koe ni e lawa ke nau tō wawe e paanga koe ni o tu whakia ekonomika e whanua. O ku ono tuwha whanki whare koe ni, mai no pito ku tuwha whawhitu peia, koe langa koe ni masila mea ke hika kia ia atata, e tuwha pea e konture koe ni ke kaulanga me hihifa. Pau whanu mai wahe pe heo e whangi whare koe ni ko hike lawa ke tofuhia. Na talafuka ni nai ko hai ku whainga maari e paanga koe ni. Koe whangi kautaha koe ni. Whangi business e iki. Pea kui unau lawa whanga aue e toko walu ke toko taha ua. Pau unau wahe whakawiki. Pau bate tau lawa whakawawe e ngā aue koe ni. Ego stio ni e pure anga. Stio ni e potu ngā aue. Ka tau tuku wange tau behea tō noa miliona mei hene ki ti sema. Ko whaanga lahi ene no hoi whonua. He tan whakatae. Ko tō gos mene tau tsunami, tō ki kamatani ki awa mai o tau portas mo mea. Ka koe siwa i moto ani me mo po nawe, ka wawe hono whamoreke paanga koe ni. Ko paanga lahi whaururi e no hoi whonua. Paanga ko mea koe nau lana koe kia ane nai, spending bawa o pureanga. O koe ko whakamore. Ko lawa ke tau tukuange paanga koe ni ke alu, ma ue whanki i whare, pe lawa paanga koe ni o tu whaki ekonomika o e whanua. Neo ni ka nani mea, o ki kai uhinga nia ke whai ai hawhi au hilanga whale pe ko he ku wawe taha i ne langa. Ka koe mea mau inga ke malu e whale ku langa, ki he nofo ai e ngai whamiri ne we sia mi he hake pe au ku lai sanuali.
O kumai no pe fo ke ke lele pe ngahi langa fale ke ni e feitu ke pe tongani. O kau ke ia no langa o masila mea ma e kai ngau pirinisia tami atata. Matatoa ma e kai ngau ni afio mi kana kupolu. Pe hekita anga ewa ma e kai ngau ni afio mi mango. Mo ngai feitu pene we sia ngai api no fuangai me hake ai pea kulai sanuali. Pea i he whalaite e wike ko o si nei lawa aho ka katoa ai ahano whakahoko e polokalama ako whatahataha ai ngahi kupu whekau aki o kunau tari ui ki ngahi mea whatupake i he mara e wakapuna whawaha apure anga fo amotu. Ai ok iloa e ni koe Hunga Airways wanua wawa. Pene whakahoko pe ai polokalama ako ko ni i he mara e wakapuna whawaha apure anga fo amotu. Te toto e wakai pe heni kia Aristupo me whakai kiki o taranoa ko ia. Koe polokalama ako ko ni o ko whahoko whataua. Ai ak whatahataha tuai e kauta ki ngai wa ngāwe ki ngāwe whatupake, mani i kau nau ngāwe pe taliui ki ngāwe whatupake o hoko ke whahoko ha lukuluku whakaukau ki hano whauha ngahi tutuni ngāwe pe ko ngāwe ke whahoko mi ngahi mooni mea ke CVE. Nei whahoko whamui pe polokalama ako ko ni e tau wanoa tahi wāpena i te tonu ke whahoko e polokalama ako tatau i e tau wanoa wataha, ka koe uhiko e COVID tahi wāna e pawai ke kanseli tupu mi ngahi whataptapu, ai ako hono toi whahoko e ni tau mi tau wanoa tahi wā. Nei whaufoke polokalama koni o whataumua pe koe hae ngā ue e whahoko o whataha e ngai kupu whekau aki koe ni he taimi koe hoko he ha whatuta maki ki ha wakapuna o whatatau ki ngai palani whatupake e malai wapuna pe ki ngai palani koe ki ngai ngā ue e whahoko i ngai waa ngā ue tokoni ki ngai mea whatupake pe ki ono whakaukau i koe e mahaki whamamanahi COVID tahi wā. Nei kau e ngai tau mua koe polokalama koni e hano sivi koe ngai palani ngā ue me whaunga ke taliui ai ai ngahi kupu o whekau aki ko tau pēna nau kau atu ki ako, ko wiko ki nau tolu e ui i he taimi koe hoko ai ha whainga whatuta maki ki ha wakapuna i himalai wakapuna. Nei tui kau ke anu me mahu inga koe whetutaki lelei i hono whahoko i ngahi te whtoi whatongia ai ngahi kupu o whekau aki ko tau pē, pēr ke nau malawa o sivi i e taimi koe ki nau mapulei ai e nau hū ke polokalama, pēr ke ngahi lao koe ki ha whamatala whekau aki ma toko taha, kai malawa ke au sea ai ngahi ola koe tau mua ke ai e polokalama ko. Nei whatata i ngahi kupu whekau ake e whaunga mo ngā ue kau tonu ke nau whahoko i taimi o hoko e whainga whatuta maki ki he wakapuna e to uta mai ke malai wapuna whawapure anga whamotu i he tō anga wakapuna hono tahataha. Nei whatata i ai e hini i koia e whatongia o e kau pāsese me kau se tuata e whakahoko pe heki e whatongia koe ngai kupu whekau aki me ngai potu ngā ue ko eni na nau kau atu ki he ako e whahoko ki e kau pāsese koia e lawea lahi mo i ki. Mate pe ko whahinga whatuta maki kia ki nau tolu. Ka kehe koe polokalama koni nei kau atu ke putungai polisi atonga, koe kautaha malai wakapuna koe a atonga ni pe koe tau, koe waata mate a whime ngai mea whawhuwha. Putungai mo ui, kautaha kolo skula koe atonga, kautawa eni awhio, wa ngawe koe a malai wakapuna ki he ngahi waka, koe kautaha koe palo aviation me ngai kautaha waka ko tope o kawa kautaha wakapuna koe a Australia koe Virgin, koe kautaha wakapuna koe a Air New Zealand, Air Fiji, moi lulutai. Ma ai ngonga letio moi televisione tonga ko Aristupo. Whamui tahan mei he malai o sipoti o kahiri eni. Ne mao he timi taekwondo atonga ni me tali e ni mawhakatoa i e whiauhi taekwondo ai Oceania i Tahiti. Ne kakate whiauhini ni awhi, pēnei tō tāna ke me tali e ua ke poronise e tolu ne ikuna e tongani i e ahonoa o e whiauhini. E awha o se whiauhini mao e uhila soa kailangi ai me tali poronise i e kalasi kilomita pe kilokalami eni e fitu wha ai kakai tangata pia mao e kere ko lio motulalo ai me tali siriwa e kalasi kilokalami walo fitu ai kakai tangata. Whatatau ke whamatala me kau taha taekwondo atonga ni na elelei au pito ai fuhu ko ia ai kau atelita i he timi atonga ni pe ana e lahi tau kei me ngai mea nem na wako mi ai lorotonga ai whiauhini. Kai ke he kutana ke ngo me tali kuini ki ngai me tali poronisi ne mao e Pauline Lolohea i e kalasi kilokalami e no fitu e kakai whiwhine. E enchor si tampa hi kalasi kilokalami i ni mafitu ko ia e kakai whiwhine mo uhila langi i e kalasi kilokalami i ono walu ai kakai tangata. Ko e whamumi tahape me malai o sipoti ke hawani mo i ka taha Pacific Timber and Hardware.
Ki mua patau mawai tato e wakai pe he ni ki talanoa lalahi oi aho. Hiki e tatong uhila a ke sini te tolu te smale taha wha ki iuniti o kamatangau e a kia i aho toko naki wike ko o si. Whakaha e Amerika e nau tokoni fe unga mo e tola Amerika e 5 miliona ke Universite Pacific Tonga ki he polo kalama ako skola sipi ke ni ihe ka wako ko nau osma o whakailonga ke te hoko atu e nau whengako ki hatu unga o te mau o lungange. Pea whakaivia e he pule anga e ngahi kautahalanga iki atonga ke nau kawat ke ngahi ngawelanga e pule anga hoko i paangare lei a ke tokon ki honau family pe he ki ekonomika o e whanua. Pea koe lawa kakato e pea mua ngongo i he lea whakatonga me le dio tonga uaki mo e wā ki he whiawhini mo iai whaka amune au tona ti loto whale o i tonga hono kotoa. Whamalo te tau ke whi ao mai ko ausnolita tu i vai ka mo mea.